Tudi bena muntu. Nasai wa balengela bakushinja diminu oh, ya ye tudi bena muntu. Bateji basu bate bakunanganyisha ekolai mwana okanda bilomba ni lusambo akalonji Eva Patrick mema ndi mwikala mukula manunku. Lelu ni tuikala mwa kubelangana mu ndonga muya kwetu kwetu kundela na shaba kwa manzala ni tuikala mwa kubelangana mu nsombelu njinjinga bwa se nuteya yi ntema bana bamwena kasa bonso batulonda bulo bujima ndonga mweu tudi bamwenzwa chimpi chimpi mu cadre ka ndonga muya kwetu kwetu kundela na shaba kwa manzala mbokumona mwa kuhingaja bana betu bakasai mu njila ai mu mulongo kudi malo kabukabu atukala mwa kwakula kadi ninga akula mutusonsa tukasi chanana mbokumona mwa kuhesha bana betu chihoro cha kutulonda toni gondekelu kadi chintu chindi ndomba cha mushinga tupartage ay kundonga muyetu partout nubwele mu bisanji bya binji jimbi bya Eva Patrick TV nu diabone bwalwa nu diabone babunyi tutweta bukoro bakunwenzela mujimu jibikenga jibu malombe nonso adincha bakufika nyimbanga ni bwalo bumuhela bwa nsombelu wa bana bamwena Kasai anyi muchikosu jinanga mu bana bamwena Kasai Kasai bobu mu jinanga Kasai jinanga Kasai jijimu mbwa chini mbitu tumomba tetu kwa kula nunku kakuchena bobu mwa munsombelu tu kakuchena jihetangana munsombelu bana bamwena Kasai tu mundonga mwetu jilondo kumpala nitwikala bwa kunuleja kutu bafuma tatu bana bamwena Kasai bonso bwana nkumanya bwa se tudi bena muntu chilumbu chitu nachi muchalo nchi jitunga jetu kashenjia kumpala bwa chini Kasai kena kumpala bwa chini fikana Kasai kena kumpala to kimbwa bwa mutombo wanyi kazaji to mbwa bwa mutombo kazaji kalombu tetu bonso basangala muhela mbwa bwetu nanga nanga mbwikala mbwa bwa ababijikala balombola jitunga jetu mbwa chini Kasai kena kumpala ndukongo lutu mwa kujele tetu bonso Kasai kena kumpala to bwa jina kajena jikalana mutetu tu Kasai kena kai kumpala to bwalu katwena bashukikala mu bobu moto Kasai kena kai kumpala to bwalu tuwa ikumina ndengu ya miaba mikwabu itudi bajata makasa ni mu matunga babenda ni mu misoko ya babenda mikwabu ika ya Kasai itu Kasai kena kai kumpala to bwalu tuwa vujiji lukinu moyo mubi munkachi moto munsombe chitumoshi kumwana chisamba chijihaji mukwenda uhanga chisamba chibankusanka chitutadika shito chitumoshi kumwana bantu baji mukuwa mujikenga yeyu tutabikashi bimweza jisanka tu tudi tuita kubisanji bya nyinjimbi twenza ndonga ya kubela bantu kali twetunga yetu bali babela bantu katoma shikikala nyijinanga tu tudi tufita muchijiji tufila mibelu tuite muchijiji tufila milayi ya kwenzela Kasai nunku nunku kadi batangila mtoto bali balombola katuena tukumbana kwenza bio bya bitu mbwa chinganyi mukishikai wachinjangu di mubwela mubana bamwena Kasai bwa lukinu lubabu kutungilangana kuikala kwanga takabaka kumpala musombelo bana bamwena Kasai malovu kayenze kanashi lelu tutwa bakulumpa bons batu mwa kulama ni batu mwa kuprofiter jimanya mukachi mwabo bakulumpa badi benda baya benda batushi babunyi badi benda bajimina lufu lubambula bakwabwa bakaba ibananga ku partager jimanya jabo ni bansonga tu mbwachi lukinu ni moyo mubi ndimona mukulumpa mukwa jwamba nino mbichi bwa mfoni jimanye jimunda ke kuhesha bansonga abadi kabanyi lumvuto bansonga dibu kabanyi lumvuto bapala jimanye jeba uyana jimulukita mwina mwambibu e lukinu kayelu toni mu degré wandekelu lukinu elu dilufuma kwefi tetu bana bamwenda Kasai bukalenga bwina to bwangachi kajitujanu bilumbu jinda jilolu tanyila bana betu badi mu chima mwendo bukalenga cha mu province baja mujinda jilolu mvita chemanye ni mukishwa chinja ngwani twamba mushundu kai twamba mushundu kai bwatoto bena Kasai tumona mwakutabala kuyo kumpala lelo ukenweza munyumi mpa tumukulula tumwela pansh mema kijwanza munyumi bakuteka mwa bakonu kumara kwenza munyumi bimpato abija satu ukajiheba nungu milubu mita hita mwe wa pansh baji bafuila nkwasa no tumujula tusomba tetu mwabao kabena na shen chansongo chijibenzatu baji bajinga muni hajujuka bo bafingana. Dinanga dia mwana muena Kasai diyila kuepi? Kasai bobu mu dinanga. Bayishi ba dinanga mu Kasai nudi baya kuepi? Kasai nkaka kafituka kabutuka nyi lukinu. Lukinu ndubuela katu bamanya malu a poison mu Kasai to. Lelu tutuakule poison kadi muendemu muenza buku est. Badi bashihangana ku bingoma, bashipangana, badi bashipangana ku lufu lua poison, badi benzelana malu mabi, babuelelana mu nzubu. Kasai moyi mubie udi mukawangula kuepi? Tetu tu bamanye ni hatu ni bankambua mema tatu anyi nudi bamanya bimpa kanda bilomba kamona kamba munene mu tshimenga etshi tshia Mbujimayi tshia Kasai Oriental nudi bamumanya bimpa. Uvua nsomba udi ungambila bua se muananyi we musuku ya kumpala endela muedi kasa umbuke mu dia kasa muntu mukuenzela bibi mualujila buimpa kibwa we kunenga matuku a bungi teka tshianza ha tshieba kamukueba kulenyi kulenga kamukueba nkukeba diyoyi ayi mibelu ivua tatu mikalundesha ki mema nkayanyi to ni bana betu bakuabu bonso bavua tatu mikaluyisha anyi ulongesha ku bisanji. Lelu dinanga bobumue bua ikueshi Kasai diyi diyi dimue ntshishala slogan wa tshianana katshi tshienaku to. Nye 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 Kasai diyi diyi dimue katu tshiena diyi dimue tukadi meyi tshinunu muntu yonso udi ujinga mu ni ba muana batumona tuamba tuinetu disanshayi ambayi ku message amuepele julayi ku bena Kasai badi anu katadi wa habuaku ewenza bienda ewenza bienda mu batshididi muinemu nenu binaba ke badi batuimanyina ambayi kudidi muela Kasai ka kumpala katadi wa habuaku ewenza bienda ewenza bienda balombodi bina ba misoko bia dia tshimu lelu pouvoir coutumier mu misoko katshiena nyi bujitu to mu misoko mikuabu mbua tshinyi tuakabueja lukinu nyi moyi mubi tunsonda ni nkuba malu makola onso mabi adi munkatshi mua bana ba muena Kasai. Lufu lua muana muena Kasai kalutshiena lua kudi Nzambi to, lukadi lua ku bianza bia muntu. Tuamba mushindu kayi, tubele mushindu kayi bua bana ba muena Kasai kumvua bo mutu tubele mutu tuakula. Lelu tudi ne bisumbu bia tshididi bungi bishi kumbusha mu ditunga dijima anu mu Kasai bidi bikala biluishangana bana ba muena Kasai muena Kasai tshinu nufuila ntshinyi interet personnel yenu. Lelu tudi ne ma association ya bena Kasai bungi bishi idi mikala iluishangana dia baluma dia bakashi. Tabala Grand Kasai nudiku, Fondation Grand Kasai nudiku, e Kasai bobu mumdina nudiku, e Kasai balenge nudiku, Kasai tetu bamba dienza tshimuku muabu muela kanuena nukumbana kudienza tshimuku to. Udi anu muntu dienzela bienu muntu dienzela bienu. Kwetu bayakala bambanyi lu lukanu lumue kalutu ludila ku diboku nansha munuma kauyaka luhela mpalatu. Oui, hatuikala nyi tuyaya ni ma association muntu ni muntu uya ni tshienda muntu uya kadi tulamayi bobumue bwetu tulamayi dinanga dia muena Kasai. Nous sommes des associations sœurs, nous sommes des groupes des regroupements politiques, nous tudi ba regroupement politique frères bikengela nya tutusomba tuakula diyi dimue tuconverger ki bua kumona bua kusauver petit peuple udi tulonde bana batudi tulela ne bikala mua kushadila penyi hikala tuetu bakadi bakulumpa bikala mushindu eu moyo mubi udi ufuma kuefi moyo mubi musuika mu dibuki wahatula mukabudi mu mufia mufia ukupa mfuila lusa bana muena Kasai nyingakula bua kumona malu adi mikala hitakana mu Kasai lukinu ndu supplanter luhita mwabuvu dinanga lukinu ndu remplacer fuila lusa bindi dimbi bikala bienda bifika ndingenza ndonga mweu nkumbadilo tukatwa batangila butuku tshivu mua kulala to bikengela bua se ngakula hatu twakulaho nkuata nkukuata kuchima mwendo wa bukalenga nshinganyi ni muvena keba kwa diandako twedi maweja hanshi longa muswamba washaji nyewe longa muswamba henda nyamba mubanda nyi mwele byanza munsebele nyewe bakaba sokumwela panshi hatu twakula mpulushi mikuwa kajana kwa kakonsu nkuata nkukuata kakwena dikisha to nchinyi bashiya kaba mako kianganya aja aprofite kudinganyi udi muikala unupesha lukinu lwakala nenu kayenu kadui mua kuata mudimu mu bobu badi bina balombola biba mfalanga ya mbula matadi ni badi bina batangila bikala ni juka mema mpingana muabao tshiena mumanye tutu batangila kuefi ni Kasai akatu tosha ditungeji tubangulula zero anyi basonga mbasomba kabena bamanya kudi mua kubangana kudi mua kuyatu tudi mua kubahesha ngenyi yonso bua kudevelope bobu ma milieu yabo kadi hikala kakuya encadrement to malonso tukala makwamba adi tshianana Kasai twakula mushindu kayi bua nenu kumvu mbula matadi manyi munkunda nkunda mumanyi. Bitenda bia tatakanyi ne bia balume ne bia bakaji, mvuadilu, badi bakopia anu bidi ku bisanji, ku bisanji bia bindidimbi. Malu mimpe a nsongo kabena badikipe nawu to. Mibelu itu tuakule bua kumona jeune wangata mibelu ewu partager nansha partout bua ne bantu bonso bayipete, kakuenza to. Kadi yeye mumona anu bahatula muntu kayi bilamba to, video adi unyunguluka buloba bujima. Nangananga muikala wa muena Kasai udi wenda buloba bujima. Hikala video wa ne badi bajana kampanda kansanga, Ki wewe kumona badi bangata ba partager mu vitesse, kwenu balomba nansha mega, kwenu balomba nansha forfait ni ti un, badi badienzela lubilu ba partager. Kadi malu a nsongo atutu tuakula, malu a nsongo atudi tuenza a kutuangana mpanda kuya kumpala, kabena bakipetu. Kasai dinanga diayi kuepi? Kasai dinanga diayi kuepi? Ne bana betu badi matunga menyi badi bikala batulonda, dinanga diayi kuepi? Tupinganunukayi mu njila, tuvulukayi kutudi bafumu, tuvulukayi meyi ne mikandu ya bankambu, tuvulukayi tshidi Nzambi muikale ujinga bua se muena Kasai ikalangane. Tshiakumanyina mukele mu kampingi didi to, mvu muikale muakula bikole nyi nungela nkonku mu ma commentaire, kadi tatu Eva lelu mudi mutomboka nunku wakula mbua tshinganyi? Nyi nuambila mu ndongamu wetu dilonda tshilumbu tshinyi muikala mujudile tshikisu etshi ne bua kuakula nunku. Divua dikala ndia matuku 28 ngondo eu nunku ngua kudi Kasuabanga tshidimu ntshia 2021. Tubikala bakulama tufua lusa hikala bindidimbi bietu bienda bifika bualu tukadi mbutu katuena ne nzembu katuena ne tshinyi bua kukenkesha to. Biamua bindi nkuata nabi mudimu mbia lutatu. Badi bikala batuelela meji bua kutukebela biamua bidi bikala bikengedibua badi mua kutukebela. Dinanga dihinganuka mu bana ba muena Kasai. Tumona mua kukuata mudimu, tubelangana mu nsombelu. Mu ndongamu yetu ikala mua kulonda ne tuleja mu nsombelu wa bankambu ne nsombelu utukadi tetu nenda bitenda bia lelu. Muana kanda bilomba Eva Patrick. Nuenu bonso bikala batulonda, diabonayi, partageayi, nangayi, enzayi bikengedibua bua se tshisanji tshietu tumona mua kuya kumpala tunukuatshila mudimu mudi bikala bikengedibua. Meme nyi nuenu tutuetangana mu ndongamu udi muikala ulonda. Bye. Tudi bena muntu Kasai wa balengela bakushinga diminu. Oh, yaye, tudi bena muntu.